Nak luh pengengkenang ya né. Amonto tegeh punyan cepaka nagih menék ya. Mara orin ngancuk malahip. Nyén men takonin jani. Ancuk. Kemudian gelah ancuk. Ada nak liwat? Wénten. Man matakon. Tan. Ampun malaib napi takén? Kaukin naké. Nak luluh nika sareng kalih, nagih menék kénten ngalap cepaka kénten. Wéh, raga luh da menék, da menék, ancuk, ancuk, awu kénten nang malaib nika. Kéto apa ngajak anak luh sing pelih to. Enten punapi antuk? Yén ngajak anak luh biasané sing patut madarsana. Ngraos né alus. Anak luh to demen né alus-alus. Lembut-lembut patawang. Bangras kéto sing malaib ya. Jero nak istri. Ten dados munggah-munggah, meneng, bangayang. Tiang jeng menékin kéto napa dah? Kalingan nagih penékin orin tiang ancuk ampun malaib. Ngudiang anaké penékin. Jeroné meneng beden bangayang tiang mongkot punyan kayuné. Jak kuda? Sareng kalih nika. Dua. Nggih. Tiang pun tua. Ampun jodoh yang boleh mataken. Padasinan bajang tua lah nika. Sing kena penledakan yén enteng muané alus jeg pastika nak bajang. Oh, yén kénten kantun enteng muané nak bajang. Yén ba mapipilan muané ngaku ya bajang tegugu betua betul. Oh, yén ampun malepitan nak tua. Men yén doné malepitan don tua nika. Jadi kini gelah aja matakon kija laku mémé alé mé. Iring, iring. Paling mé. Iring. Ipun ampun napi nuénang penarakan niki, nak ukuhang éno wadah bunga lané niki ampun malaib. Nah, yén kéné ja sedeng melah. Nah, jadi né anggon sarana sarwang nguliang penaraké, nyanan ambilan matakon menawi jeroné maderbé penaraké puniki. Inggih, wénten anggén dalarang mungkin. Sing suba, iya ning lah. Inggih. Sira pesengané menawi ngwikaning sané cén pamargi ngungsi Telaga Biru, Tiata Pasir Putih. Sing beneh kéto? Patut. Saya penawang gelah sing pati juari to. Yén matalang gamblung nguber anak luh apa bin lakar matakon. Ica kadén jang sebengé. Mén penarak gelah matakon. Nggih. Cokor I Déwa jagi ngwaliang penarakan niki. Terus tiang ten plaib dina ya malih. Malih kadén nagih ngancuk nika. Bareng kema, gelah majalan maluan. Cai durian, nyanan gelah matakon maluan, disubané pada kenal, cai lantas. Nah. Mik. Nak titiang nuduk, titiang jagi nguliang. Oh, aja bareng-bareng. Cai nuduk, cai banyuang, kuala gelah kurang malu. Dalem titiang Cokor I Déwa. Bah. Maraga agung raris nguliang penarak sapuniki kampun brengmeng. Kenapa nyana enggal cuan amble main dah. Mit, mit. Har. Wih. Har. Wih. Cai teka dini ngudiang. Kan ngiring gelah. Hah? Pang ten titiang terus plaib bina, yén sampun titiang makta penarakan niki ten jag-jagin ipun malih. Sing kéné sing kéto gelah nguliang pintu bos bareng-bareng majalan main ajak munyi duit. Hah? Sané encén, Mik, nika? Pekaruan mapamako, Mik. Mapamako. Pasti nak bajang lah, né. Napi nak bajang? Biasa nak tua-tua nika nak odah-odah, dadong-dadong, wau patut nganggén kénten. Biasa nak odah-odah. Nggih, makamen selem, makencrik langah, kénten. Dija ada unduk. Nak odah-odah dadong-dadong apa kancrik kéné. Nanging wasin dong. Kancrik tipis langah misi hiasan kembang-kembang. Misi klengkam né apa Banyumas. Yén dadong-dadong apa kéné sejapa dadong-dadong genit. Dija ada unduk pasti nak bajang né. Hah. Poné pon nak bajang. Nggih, yén nak bajang nuénang selendang nika becikan silorang, silorang. Mara ngidih olas ngasab masuaga silih sing dadi. Jani silorang. Mula jani angkatang gelah. Nak moal nika. Malih jebos teka aris né ngelang selendang niki. Wah, raga maling selendang tiangé. Bener pepes tiang kélangan jemuan kénten aris. Sekala cai dadi saksi gelah nuduk ditu. Napi nuduk nak jemuh drika? Sing ada kéto pasti betén jemuh ampuang kénangin menék laku gelah nuduk. Dija ada unduk jemuh betén menék nika. Niki. Sapuniki antuk. Yén repotanga yén nénten waliang niki. Jagat Pasir Putih ten uning. Ten tekada pamargi. Yén repotina, sing bogolan apa? Inggih, bogolan durus, raris becikang jag entongang niki ujang maksa kok kénten. Mangda ten lantut pamargi. Yén gelah ngaba selendangné, repotina gelah bogolan. Pasir Putih panegarané sing tawang. Inggih. I Aji pun gelah sing tawang. Patut. Yén entungan, selamat pajalanan. Inggih. Neked di puri sing kuang selendangné. Nénten kirangan sapuniki rauh ring puri. Waktu gelah. Nang dumadak suéca Widi neked di puri. Suéca nak lingsir nganggon gelah putra sing kuang selendang kéné. Patut jag entungang nika. Nak ngudiang narik layang nika. Ngudiang ngalih gaé barang luung-luung, entungan. Kan kayun Cokor I Déwa ngentungang nika. Entungan. Nggih, niki jag entungang titiang. Entungan. Malih jebos teka aris ngelang penaraké niki. Hah? Wah, raga nyemak penarak tiangé. Penarak tiangé nak bok misi pipis kan kadang aris. Kéto. Tiang anu wedah. Sing misi pis ya ngaku misi pis. Patut. Jangan cai tuduh sing manapa. Nggih, jag entungang titiang. Entungan. Tentu maksa kok kénten. Man, nuduh-nuduh barang-barang jelék. Nggih. Ah. Ayo nang. Entungang. Kemudian duduk, ah. Ke dalam. Dalem. Biasané kéné, yén ada nang ngaba selendang kéné apa bin boné miik. Gelah bani mastikang nak bajang lah. Yén ada ja penarak, cerik, to bucuné wéh. Biasané nak dadong-dadong apa. Nggih. Lacuran titiang ya penarak brengmeng keniang titiang. Kadung ya dadong-dadong ngelang penarak niki kalajak tiang ngelocok. Wih. Iki laku. Mriko, mriko. Wanira sakit benar sih, Boy. Ngalih tongos sing bisa nglék-lék di tengah jalané ngoyong. Masa coblok jelema buntal kéné, bungkat jelek kopok. Jelema wanina apa kéné né? Keliat-keliat sakit masih bangkiang. Pipi nomplok nak kéto. Nggih. Kok tan bisa ngalih tongos? Pedalem, Pi. Pedalem. Sinah suba sakit bangkiang. Bangkiang pun bang sakit. Pipi sing dadi mabeki kéto, Pi. Mau ngajang kenapa kéné? Cité belo doro. Sakit. Pi, pedalem nak kéto, Pi. Pedalem? Men, suba sekala kéto, sinah suba sakit bangkiang. Apan bibi pelih adan. Apan ja sing bibi nyelapang. Pastika suba bibi pelih. Apan bibi nomplok nak kéto. Ayo coba. Cokor Déwa sapunapi? Né jani kéné. Nak muani, yén pedih lantas kal kudiang. Inggih. Né jani suakang déwék bibi ngidih pelih kénak itu. Titiang ngidih pelih kéné itu, bener. Purun titiang. Kemudian men sing bangun. Nggih, juga titiang malih jebos nak muani, pun gedeg malih jebos. Bibi ngidih pelih. Jero. Pelih saja tiang nomplok ragané mara. Kudiang mana ragané sing bisa ngalih tongos. Ragané ten iwang, tiang pelih. Tiang ngidih pelih nggih. Ampunang nunas iwang, tiang marasa kén iban tiangé pelih. Sentengan margané tiang ngoyong, tiang né pelih. Lah, nak ngalih tongos. Nomor dua, tiang inget né madan Tat Tua Masi. Jero satmaka tiang, tiang satmaka jeroné. Yén kayun raga sapunika becik. Tiang dadi manusa, tiang nawang paras-paros, sarpanaya, selunglung, sabayantaka. Becik nika. Sing nyanang ngidih pelih. Pang nyak luung. Puniki antuk nggih. Pang nginep, Pok. Oh, niki, Pok. Kenyai pun angge ngidih pelih, pang nginep, Pok. Amat ya anu, ini ngalih gaé nih. Kadén nak saja melah-melah, anak. Tiang jadi istri. Kenapa? Ya, ya, dong isi, dong isi, dong isi. Ampun, dong isi. Kéngkén niki. Jero anak tolong. Hah? Mawanan tiang nomplok ragané pensat tiang laib. Bapak tiang wénten nak ngener, Bapak. Jeroné niki wénten anak nguber. Inggih, jero. Tiang takut. Né nguber né namanya apa lalu? Nggih, namanya. Hei, depan tiang ngilonin raga aku. Nah, apa nih, konen apa-apa, apa sakit? Tiang prama béla kén ragané. Pokoknya ampunang kéweh, swear. Ampunang, ampun, pokokné tiang prama béla, tiang bani di sandar bé guling. Eh, sandar gledek yan sing tiang nulungin ragané. Yakin iki. Bani dija lakon depan karuan. Aduh, ampun, Mai, keluar lagi ke tengah. Tiang nulungin ragané. Jadi yang nulungin tiang. Pang nginep kok nah. Niki sampun jero. Uber anak tumor jejeh. Tiang takut niki. Tulungin tiang nggih. Dek kéweh. Pokokné tiang nulungin ragané. Ingetang. Nginep, Pok. Hei! Percuma ragané muani né nguber-nguber anak luh. Yan saja wanén, jelemané dilawan kékénaké. Uling pidanan, akudang tenas pinang suba bang. Terus kéngkén. Kelawan niki bani apa sing? Hah? Langsung bani. Sombong iya mau. Kéngkén saja-saja maidup bakal nentokang kawisésan. Apa artin kawisésan? Kawisésan punika artiné kesaktian. Bakal nyentuh kesaktian. Hei! Yan iba makita puun anti anak. Tunyel iba enak. Terus kénten. Yan sing tunyel dong yang puun. Pesuang jani kediran ibané. Nah, jani nah. Rasané. Tuh, tuh, tuh. Jero, sapunapi jeroné puniki? Jero. Rasané men kéngkén. Maan ngalih patulung saih monih. Amonto siteng ya suba pungkat. Kaling kéné raga luh-luh, aluh tiang mungkatang. Iwang ya tiang wau sampunang ya nika bangetan. Sapunapian, antuk jejeh tiang kaliwat. Sané mangkin tiang mabalik nunas tulung ring ragané. jani mai masuaka ngidih tulung. Nggih. Yén suba nyak masuaka ngidih tulung, kal tulungin. Nggih, bagaimana, Bos? Sing ja kal mucingin nak ngidih tulung. Nggih, bagaimana? Nah. Jani tulis. Sakti pisan, nggih. Dados ten nyak bangun. Kéngkén niki, adi tilem mapleges. Kéngkén ragané niki? Sing nyak nulungin tiang? Sing nyidang. Sing nyidang, sing nyidang. Sing nyidang bangunang. Sing nyidang bangunang. Adi sing? Peplajahané nungkak. Bisa mungkat angkén. Bangunang sing nyidang. Mené mangkin sapunapi? Nah, lanoé. Éh, da misi macanda kéto, mara. Da ragané nén kedék, da ragané nén demen. Yadiastun Nanika gekeh, yadiastun Nanika mati, tiang sing sebet. Yén kanti Nanika mati, tiang kal melapor. Ragané kal gogolan. Ditu, di tengah kerangkengé pesuang kesaktiané, nah. Nén malu, da raga kéweh. Terus langsung mundur nyambut dalam petek. Oh, ya, peplajahan tiang bisa mungkat angkén. Ini kudiang nih. Yang nak ngajak timpal. Bukan ngajak timpal. Ngomong. Oh, kemudian, kemudian timpal. Yang tukang pungkatang né timpal, ya tukang bangunang. Oh, pang sing didian ngalih gaé, mungkatang didian, bangunang didian. Sing sébanan né ngalanan pulang sesantun. Oh, dadiné né kesaktiané mabagi gitu. Benar. Timpal raga nika bisa mangun. Oh, jani mai masuaka ngidih tulung. Nggih. Yén ba nyak raga mai masuaka ngidih tulung, bang apa ngidih tulung urip? Bin, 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 Jun. Tulung urip mangunang to ngidang. Kemen yén sing tulungin pang urip, kéngkénang bangun. Sakti nika sakti. Oh, mai, mai ngidih tulung. Di, sinah saja buka pemunyin aku. Iya, dong kan, buat sakti aku pun timpal. Bi, mantah aja panjaki nak nika ngidang mangunangé. Pedalem nak. Mangkin sapunapi nika cokor I Déwa nah. Bibi né kemudian dadi kéto. To kadén bibi nomplok nak ketemu atu nih. Kemudian gelah urip to sing kan kayun. Ning ngidih tulung kan mama jujak kong sing ngalah rebut buyung nah. Nggih, nggih, nggih. Jero. Jero. Gaya gén. Mara sakti, jitné orang ngajak ngomong. Angkat raga sing milu sakti. Yang milu sakti kecot bol penyam lor-lor aja. Agem gén. Ngomong istri, pasti di tiang kanggiang niki metakon. Jadi gitu. Gaya gén. Ya nak sakti mulan kénten milih-milih. Cokor I Déwa mrika. Gelah. Sangkaning Cokor I Déwa nika nyak nulungin titiang ten kanggiang mriku nah. Gelah sing juari. Aduh, tan juari, tan juari, tan kelesan gegeh nah. Aduh, titiang jejeh niki. Yén kéto nyak suba gelah mrika, pedalem gelah bibi. Iya. Kéwala tongos gelah. Sampunang sumenia titiang ja driki. Mrika nah durusang. Bani gelah bibi. Aduh, purun dados nénten. Gelis. Lah iya, gén. Mara jegég, kemun mokin, mara nyak maglibeg, ah. Abang istri durusang, durusang tuh. Nah, nah. Nawegang, dados sapunika. Nah, nawegang titiang. Kadi baos timpal ragané sané wau punika. Jaki jeroné sakti. Jaki ragané sakti. Jaki. Jaki. Yén asapunika, Demen manah titiang. Kéwanten, mangdané sumeken antuk titiang. Inayang mabaos, Jero. Nggih. Dados kénten, inayang mabaos, mangda sumeken antuk titiang. Dados sapunapi? Wah, né sing ba ngerti. Asal nak kolok sing bisa mamunyi. Aduh, nak kolok niki. Kolok sing bisa mamunyi. Masa moné bagus né kolok? Oh ya, karuan kolok milih bagus ya pada. Kadung tepén kan kolok, eh. Pedalem. Yén dia monto bagus koban. Masa kolok, kolok. Yén yukti té nak nika kolok. Cokor Déwa tan sampun uning mabaos sareng nak kolok. Gelah sing bisa, sing raos cak. Ya, wau dua. Bibi bisa. Nggih, titiang nak sering ngontrol ring TV. Yén kéto, longan bibi niki. Yang nyai ngomong jak titiang niki. Tunggu tiang mencoba, nuhun nggih, coba. Sajan kolok nih. Oh, kalau ajak menék tuun. Tawang. Kenapa tuun? Aji nuwun ya, Nadia. Ya, apa lu? Oh, yén ngidang mangunang né, nyanan ajak bubuk. Ada anu mau kéto artiné. Jadi kéto. Bangunan tuh pasti setengah jalan pulas, nyanan ke jumah bang pulas gitu. Ya Allah, bubuk. Tulungin titiang jero. Yén jati ragané ngidang mangunan nika. Napi ja tagih ragané? Kalbang tiang, kalbang tiang umpan ragané. Yén jati ragané sakti, ngidang mangunan nika. Jati, yén ngidang mangunan, bang tiang umpan. Nggih. Oh, bang umpan. Oh, apa mulih? Oh, bang anti baak. Nya. Sayang. Nya mangunan. Ya. Bangunan. Ah. Ya. Napi upahné? Ah! Bisa mamunyi. Ulian raga timpal tiang ngidang mamunyi. Aduh. Tiang lalai nu sakti. Ulian tiang yang ngomong. Benar, yang mamunyi. Aduh, terus, terus aja. Jero, jero nak bagus. Terima kasih nyak mamunyi. Tiang milu sakti dadiné. Eh, jani kéné nah, ulian tiang ragané ngidang mamunyi. Jani tiang tulungin. Bangunan jebos nika, nyai ngalang kekeh panak naé nyanan. Eh, adi biar konslet. Wah, nak mula kéto ya naké kolok, nak kebiat-kebiut. Oh, mula kéto. Banyak lancar pasti munyi sampunang nangep, ah. Ngangen bibihnya pun mamunyi. Eh, apa kadung nyak ngang ben jebos pesu munyin, nah. Oh, sampunang ja sapunika. Yan menika berat nih nah niku. Ayo ragané nulungin tiang bangunan jebos niku. Aduh. Eh, kok jejeh, kok jejeh, Bang, Bang di sini nak ngalih setrum, ah. Hah? Kéngkén. Nak ngalih setrum. Ngalih setrum, ah? Oh, Bang kadung nyak terus mamunyi. Oke. Aduh, keras setrum, ah. Banyak mamunyi, ngalih setrum ben jebos nih. Isi, isi, ben jebos, isi, ben jebos. Aduh, sampunang ja sapunika. Tulungin ja tiang. Oh, nika. Nika timpal tiang. Kenapi? Ini nika nggén upah. Nika nggén upah. Eh, mapilih saja ngalih upah. Beloké tawanga milin lagi upah. Aduh, sakedénan lagi upah. Tiang sih sing bani. Bakal tiang orang ngemang, orang nyak, nyan ikut dan kayun nyak, tiang men ban tiang. Karin tiang malu nggih. Kéngkén, Bi? Cokor Déwa kocap, anggén upah kayun. Kamu nyak mangunang niku. Kéngkén, Bi? Né gelah lagi anggén upah. Sajan buka kéto. Bi, kenapi? Ngudiang gelah menti? Bi. Nggih, kayun ja sapunapi. Aduh, yan menika bagusé nah. Yan titiang té kang yang jepok nggih nyak titiang. Yén kéto. Ayun. Orang dogén suba gelahnya. Jati? Sajan. Orang dogén suba tiang nyak. Nyak orang nyak kéto bén misi orang dogén. Iya, nyak, sapunapi. Pradé sapunika ngiring sinarengan ngrastiti. Sira uning malarapan pangrastiti sareng kalih, sida punika mawali kadi jati mula. Dumadak, dumadak prasida. Sampun dados ngawit puniki. Sampun. Inggih, inggih. Ngiring sinarengan. Ya, ya, nyareng. Ah, gambar, gambar. Nggih, becik kang isiang nak kari inyut ingin. Wéh, wéh. Lalan yo man ngalih gaé. Kan konen kena, kok bisa ngalih gaé? Wéh. Kéngkén? Nginep kok nah. Ingat pas yo lagi nginep. Sampun angja kénten. Belum bayuné. Tiang nyelap pules. Doa jum, doa jum. Ya mondo sakti ini kan ben pules. Nyentuh. Tawang nih. Tawang. Biasa tawang. Dengan tawang. Yang kan tawang. Nih. Nyama. Menyama ulian nyén? Do mabet-mabet. Mara nak sakti. Mara nak sakti akuin nyama. Mara nak sugih timpal. Yang sing menyama. Sing menyama. Sing. Adi ngaku tawang dia. Semeton. Ini tuh, dia nak ngalih gaé. Pasti uling tunian bang ngricikang daya, bang maitungan ngaé lampah. Pang maan ngalih gaé, pang luung buatné malampah. Madaya kéné mah tunian bakal kalin. Bi, Bagong Istri, yén kéné té pariundukan. Sinah suba naké jaket patuh daya, patuh pai. Inggih. Kemudian pengarah sekar. Ngiring, ngiring, budal, ngiring. Makin ngambil penara. Penara. Pulang. Bi, menang da bibi melihang gelah. Punapiang menang? Berek sing tawang gelah. Ibu san ikhlas gelah ngalih penara, kadén gelah bibi men mulu. Mriki niki menang, menang, menang penara. Jelema niki jelema telah waé wastane. Sakti orang ibané, lirih orang ibané. Man bisa mungkatang timpal kén bisa. Awaké monto gedé ngaba penyakit sing bisa nyegerang. Kéngkén dia tumor ganas to. Oh. Angkal dia tiangé betuh nyén nyakitin. Nyén nyakitin. Ragaé nyakitin. Awak-awak bibi. Yén sing raga ngelah penyakitin ngudiang betuh dia tiang. Ya, koné nyakitin. Sampunang awak-awak nggih. Awak-awak kén mamunyi. Bang mabukti. Jani kal pesuang. Nah, pang tawang, apa ja penyakitné né, pang tawang pesuang. Nah, tolih jani. Nah. Tolih, nyén ngelah penyakit itu. Sajan, jelema. Jelema, jemak penyakitné kemunan tua kéné né. Lo, san bener ngalih gaé. Kéngkén sing ngebang. Kal anggon bukti. Jero, mrikiang penarak tiang. Mai, nah. Mai, nah. Kéngkén né. Mrikiang, mai. Jero. Mai. Ah. Aji-aji bagus kan jelek kotok. Mrikiang. Bang yang pun. Coba, Bang. Bang yang pun. Di puri tan kirangan penarak. Jemak. Kalau nang nuduh nguliang besapikan. Sayang. Oh, jeroné nuénang. Nah, cuma aja. Amah aja, Bu. Yang tentu amah penarak, meh sedekah. Paling gitu, penarak mau jauh dikit nih. Udah entut cuma pen-pen uling dunia nih. Belum, penarak anggon wadah tanuh. Ngéngé, ragané nuénang jaga ambil tiang tadi lepetang penarak kéné, ya. Nah, buang dong. Pun sué pisan tan ngrereh sekar niki. Pun ampun ngrereh sekar. Yén niki namin cekep cokor dia mau ini, namin apa? Ini, ini, udah, ini. Nang lén malu, Bi. Napi? Penarak bibiné suba lakatang bibiné. Sakéwala slénang gelang kejang. Mrika nak ambil gelisang mrika. Saja ambil udah. Jantos malu. Ini bukan ada. Kejang, pulang. Apa sih, Man? Sing nu slénang gelang. Mari. Gusti, Bi. Nggih, Bu Gelang gaéné. Nggih, Bu Gelang gaéné. Menawi wénten icalan. Wénten. Ibusan sekan pesan sangketang gelah di carang kayu. Né jani sing nggih. Napi, Cal? Napi, Cal? Lilit tiang ical. Punika napi? Ada niki oleh nganggo mancung tiang dengan pengilitan. Tan kénten, Kang. Kaya punika. Terus napi, Cal? Kénten tiang. Kénten tiang. Oh. Ragané tiang. Baju kutang. Baju kutang, nawang. Eh, tiang manuduk. Oh, saya ragané. Eh, niki napi, lho? Baju kutang. Men napi ilang, napi ilang? Niki dong, to boya né sing napi, Cal? Iki ragané kena minggu. Wah, pedalem tiang, ragané bangsa nyanan mulih kan ngidang ngampakang kori. Koriné makancing, tiang manuduk. Saja raga kunci, kunci. Wis sing kemalik, dia ambil cek putir, Anu, anu, putir. Jero mriki, jero. Dia ambil cek selat ya, kana. Luang gayané banyak kana jemaah, gén bongkos. Pang nyak ditu seluka. Bi sing bang. Iya, iya. Bibi nagih. Titiang kalangan Cokor Déwa sampun ten bang. Tiang gelah jani. Agung Istri, menawi pun mulian kebelet niki. Yang lah tunangan kakuang melian selendang dan ngelah pipis, terpaksa maling selendang, pemakai tunangan selendang. Tunggu dia ngangkut penting nista. Yén sing itu yang maling. Jero. Salah tampi nah. Tiang tuara taén nyumbungin pemuda. Yén kebatas selendang besik. Ngemang gelang sing nyandang kanti maling. Iya, dulu bilang saking nyak. Beli koblah tidak. Yang sing sombong, nu batak koblah, yang satak tidak beli. Yang telah. Eh, nang jadong ngecanda kéné nih. Sampun napi kayun jeroné puniki, kéné? Mangkin ten sami niki. Kaping ajeng titiang banget nglungsur geng Sinampura. samatra boya wénten manah. Titiang pacang makadi ten rahayu. Napi malih pacang pulang? Sampun dah, dados sléndang uliang-uliang, dados. Mangda pastika antuk nguningayang atur. Sira iring titiang puniki jatiné? Sira pesengané? Sira? Titiang sané takénang jero. Wastan titiang. Sira? Wastan titiang Diah Purbasari, Jero Anak. Wah, pesengané Diah Purbasari. Paman nika nénéng gelikan Diah Purbakala. Nawang yén matakon, aman. Diah Purbasari. Sira? Ragané mangda uning, puniki Gusti tiang, tiang panyeroan. Budaya. Nggih, adan tiang Luh Caplak, adan tiang. Mungguing panegarané puniki. Mangda ragané uning. Puniki sampun mawasta pasraman Telaga Biru. Wah, aduh, bunga. Dang becik pisan. Puniki sampun sané baosang ring Ida Nang Ayu. Makuasana Banyu Biru. Pinaka masih mulai. Ari Ida Yaji di Banyu Biru. Ini. Ini, Adi. Sampunang asapunika, Adi. Aget tan wénten panjak mangé, no. Oh, saja ragané nyemerang linggih Gusti tiang. Becik anak matur. Mirip Nyai tuara taén karuntuhan bisama ring Ida Nak Lingsir. Sabinaning panegara Telaga Biru. Nyai tan ningeh ada panegara Banyu Biru. Yén parindikan panegara Banyu Biru, uning titiang. Irika wantah semetonan titiang. Pinaka putrané Ida Nak Lingsir, beli semeton Ida Wara. Beli Semara Pradipta. Sapunapi? Puniki té jeroné puniki. Beli semeton titiang. Oh. Cokor yo sesuunan titiang. Yuki kadi sapuniki. Nggih. Aduh, agung ibu, kurayang matur. Sampunang atur ina matedoh, Ida Yari, ngadeg-ngadeg, Agung. Yang parek duduk tenun kalau. Luung asané yén badé I Déwa matimpuk tu parekan diri maduduk. Nggih. Agone pasti parekan. Parekan itu. Ah, bangi saja saya kenal kan inget. Kira ya tawang nyen. Ampurayang pisan titiang. Duaning sane wau, iwang titiang matur ring linggih. Yuktine titiang ten uning ring angan beli. Nembe mangkin beli rauh titiang mriki. Beli tan mapisalah kene Dewa. Sangkaning ngamong bisama, kanti lantas beli neked rumaning tetulung aja Dewa. Kapertama utamaning syarat sane ruruh. Kene Dewa, naenan menawi miragi panegara pasir. Yen paundukan panegara pasir putih punika, naenin titiang miragi. Margine punika uning Dewa. Yen parindikan margi, titiang ten uning. Sakewanten, Ida Nake Lingsiripun titiang. Nah. Pejanten Ida uning. Ipun Ida patut takenin. Yen sapunika, pacang titiang pacang menah Ida Nake Lingsir. Rasa kagiat, rasa kayun ibu. Nyurianin sampun tekan I Dewane mai. Kenang udiang tumen I Dewane nelokin ibu dini. Men, ajan I Dewane ditu di Banyu Biru kengken. Rahaja. Matur sisip titiang ibu. Malarapan pangeras titiang ibu. Mawastu kawenten Ida Yaji rika ring Puri Banyu Biru. Saha sadaging puri, sapunika taler parajanan titiang mangkinan kena rahajeng ibu. Man, sapetekan I Dewane mai. Apake adane syarat lenan tangkile takening ibu? daging kadi pisan. Sangkaning gumanti tiang mundut wecanan Ida Yaji ring Banyu Biru. Malarapan pasuécan Ibu, gumanti prasida majanten antuk titiang pacang ngruruh panegaran titiang sané mawasta Pasir Putih punika. Sapatekan I Déwané lakar lunga kemu ka Pasir Putih. Cening bagus I Déwa. Yén dadi ban Ibu, ngidih kayun I Déwané né. Da pesan I Déwa dinané jani lunga kemu ka Pasir Putih. Terus sapunika. Rahinané jani né, yén kapikayun antuk Ibu, sing luung asané I Déwa lunga jani né. Paling melah lan ja malu dini mesti nutur. Ah, menawi kantun duh jagat Pasir Putih. Mat Paman sing kén kemu ka Pasir Putih. Yén sawetarang gelah, méh-méh ada mirip 10 méter uli dini. Kéwala né. Jani lan simpang malu mai ka puri. Pang tawang Déwa kénkén adané dini. Inggih, mangda sampun ring ati kurnia. Simpang. Cening Ayu Déwa. Né tuah méng sikin I Déwané beli uli di Banyu Biru. I Déwa delok apa adané dini, patuté aturang kabeh I Déwané. Bang Hyang, titiang pacang iring Ida Ibu. Nah, ya, begitu laut tak, kita akan kebuka. Titiang pacang nunas tulung. Titiang. Yén monto kadi rasa suéca. Lédang Ida Nak Lingsir rayat midartaang paundukan beliné. Pacang ngungsi panegaran beliné Pasir Putih. Rumasa sing sida ban beli pacang nampenegen di paban beli gumanti linggihang beli. Nah, kuala. Dumadak kawin wekasan suéca. Sida beli kacunduk tekén guru pakan beliné. Ada galah mautama, mawali beli ngrauhin déwa-déwa. Nyadia nyanggra beli. Risampuné titiang miragi pawecanan. Rasa kasiratin merta sanjiwani rasayang titiang. Manah titiang. Sakéwanten. Mautu aja nalar manah titiang. Wénten sangsaya manah titiang. Inggih napi? Duaning beli pacang mamargi dong, napi malih ngungsi jagat Pasir Putih. Majanten sampun makuéh beli pacang manggihin anak istri. I Déwa ten sandang raos buka kéto. Yén beli dong da patuh tekén nak siosan. Kapertama beli sida kacunduk ngajak Déwa, rumasa tan maria ngayu bagia paidepan beliné. Pamekasan cihna bukti wekasan. Ngiring ka puri. Yukti kadi sapunika. Sampunang sangsaya. Élingang nggih. Nggih. Ai, pamit. Jak mapamit lah. Magribig banyakno. Nolih nak ka samping. Onyang aku sing ada lén di Déwa Agung Istri bisa melihat. Artiné cara kasar ban, né sing panak liak né bakat iring. Aha, kemudian nangkil panak liak. Né bisa okang, né bisa ngeliak. Hah? Banyak ide kang peminat ini diolah. Kalau usulnya jak bebangi, boy. Nah. Cang jak sing nyak pulas matan cang. Sing nyak pulas kéngkén. Ai, jejeh duén. Apa jejeh duén? Duén, kéngkén. Main. Bisanya ci sing pulas. Oh. Beli ngiring Ida Dwagung Putra. Malancaran. Nyak sedeng tengah lemeng, kaplak. Itu di jaba ada anak bajang. Kemu malancar. Begitu. Suba lantas kéto yén apa kadén cingak. Kaplak ada bangkung ngelah panak. 12. Mara cingakanga dasa mati nodah. Dot gampang. Dija ngalih idup buin. To mara monto. To mara monto kéngkén? Cang nyeh ja ngorta. Kemudian ci nyeh ngorta. Ajak ngorta matan ci marengang. Dugas Kajeng Kliwon ené sing kéto. Kéngkén, ci masiat. Luar biasa siat cai. Ci masiat. Kéngkén? Masiat ajak nyén? Yé ajak musuh, é. Musuh kéngkén? Paling malu dadi kuluk bengil. Wih, musuh dadi kuluk bengil. Au, sempal dang kuluké. Benjang ya pegat. Kuluk masempal, blok kéto dadi. Dadi apa? Dadi celuluk. Dadi rangda. Dadi celuluk. Oh, dadi celuluk. Au. Mak pasang jam. Nyemak cang katut, tebak cang celuluk. Tebak ci celuluk. Tebak, tebak, tebak. Mati celuluk. Mati celuluk. Au, blok dadi rangda. Dadi rangda. Au. Méméh mati pidan. Nyemak cang kléwan, sempal cang rangda, é. Sempal. Sempal, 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 rang. Benyah. Benyah. Au, ja benyah rangda, ja. Pur dadi gruda. Dadi gruda. Au, sander cang. Man. Wes, wes, wes. Ketak pasang cang tumbak, nyemak cang. Tumbak ci gruda. Ya, gruda. Ah, nyander cang langsung tumbak tembus. Tembus. Au. Tembus. Man. Tok-tok kan terus. Man kéngkén aja. Iya, benjang. Ya ulung gruda. Nyemak cang bensin siam cang. Siam. Au, alih cang korék api, korék biur, biur. Ya keté api cang tan. Ngeléklék ibian cang orin ci. Ibiané kéto dong, masiat. Ah, cang jelema lengah. Wih. Diolas ica lanjang magedi. Yén benyap anak medal di Durung Putra, coba ngabak, Ibu. Coba ngabak. Nah. Jegelah polon, Cé. Meglad-lad lok di puri, ngantosang petekan ci tangkil kén gelah. Ja klimpang-klimpang kangin kauh, nak kéngkén né. Abe. Tangkil ci kén gelah. Né kéngkén jelema né, nak. Kéngkén ci né, ha? Jak ingguk kena gelas, kéngkén sejatiné ci né. Sampun, Pak. Sampun napa? Sampun napa? Yén ngraos uli joh. Kéngkén sujatiné gelah sing baang ci ba. Yén sirep gelah di gedong, cai ja bareng ngiring, taén gelah ampatang ka dukunan cai. Oh, lén sirep. Mangga, mangga, mangga. Jak sanget caci sangsaya kén dukunan gelah. Agung. Lén, lén, ada apa né? Ada apa né? Sapuniki. Dadang ngaturang ngayah di puri. Liang sebet titiang ngiring Cokor Déwa. Liang titiang Cokor Déwa suéca sebet titiang di panjak pakriti. Wih, wah, wih, nak ngudiang ci ngiring panak liak. Cokor Déwa anu panak liak niki. Panjaké ngocarang kéto ukudan gelah. Iya. Wénten pakrimik malih. Yén ci ngiring, diolas dobang abak ibang. Yén kéné lantas, pakrimik panjaké kén ukudan gelah. Iya. Ci makena. Yén gelah semoga panak liak, ning rupaka lantas, ning lekadan gelah kasar ban gelah-gelah, ibun gelah, sing uning liak ya masih. Alika sampun kan kemanakan. Aduh, aduh. Wah, jak mau pamit ya, Ci. Benar jak ngawag matén ci. Pang ngawag matén. Panjak-panjak duéné. Bener gelah bilang, bilang medal ka jaba. Melaib panjaké sing ada nyak matur kén ukudan gelah. Di marané nyak ya, Pak, ngedesem ya sing ada nyak matur kén ukudan gelah. Tiang sampun menyet. Nah, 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 kéné, kéné, benar. Inggih, jadi kéné, Ben. Pang pastika bentrap di saja unduk ini, saja nglawan sing kan unduk lan ini. Ibun lah katakon lah jani. Inggih. Yén saja Ida Anak Lingsir ibun lah bisa nglarang Desti dini di puri. Gelah kal mekat, ngudiang gelah sanget ngéndéngan ibun ini dadi gambar dini di puri. Nah, nika wau ya puteran Sang Nata. Ngiring. Ya, Pak Gedung, tangkil ci, tangkil ibun lah. Inggih. Pak Gedung, Bang. Nih, ning bagus I Déwa. Nang ngudiang lén pesan semitané Déwané tangkil tekén ibuné. Apa mirib ada sesekel di keneh I Déwané? Yén biasané té, adi rasa nuju ibu majelawatan suba I Déwa kauh-kauh. Bu, icén titiang nunas jinah, titiang kal maklecak. Akuda ibu ngelah putra, nah. Kuala I Déwa bisa matur. Kéngkén ci to, dah? Hah? Ya. Apa no ci to? Apa kredep-kredep? Apa no ci? Selendang, kredep-kredep. Ah, selendang. Kan selendang Sang Nata Ratu nang mula ngredep. Ratu Bagong. Hah? Sayuwakti kadi wecanan ibu ring déwék titiang, napi mawinan sampun niki rasa semun titiang tangkil ring ibu? Menapa ning ranang né? Pun wénten sios, Bagong. Rasa jengah manah titiang, tan sirep-sirep titiang ngeneh kawéntenané kadi mangkin ring déwék titiang pamekas, Bagong. Hah? Paindikan ujar panjak sami, pakrimik ipun i panjak sami, sabilang titiang medal ka jaba ibu. Ipun nyengguhang titiang pianak liak. Napi mawinan sapunika? Medal titiang ka jaba sami malaib, sami ngadesep ring déwék titiang. Yan ipun ngujarang titiang pianak liak, dan ibu mangkin sengguh ring panjak-panjak duéné uning Desti riki ring puri. Lah, raris ipun i panjak. Niki saksinipun sami. Napi gunan Cokor I Déwa dados anak agung tanpa bala? Punika. Inggih sayuwakti sakadi atur Ida Anak Ratu Bagong. Samalih ibu, sané sanget sakit di titiang di keneh. Naler wénten ujar panjak duéné. Kantos wénten prami kocap mriki matilar saking puri, sangkaning ibu sané ngranayang. Wiwit sangkaning Cokor I Déwa, apa sesuduhé i prami, i menyan. Sapunika, Ibu, sira ten jengah, sira ten sek di keneh yan sapuniki kawéntenan panjak duéné. Titiang. Né jani ibu sanget matakon tekén I Déwa. Nah, kéné kal gugu I Déwa. Pakrimik i panjak apa baos ibuné? Tios kel wacana anaké lingsir. Kekalih lalu. Ibu kasilucap Nesti. Apa buin kal ngrebutin tongos praminé dini sing ada buka kéto? Yén indik wecanan ibu, suécan ibu, napi men malih? Wantah ibu sané sungsung titiang. Ya kala sampun sapunika kawéntenan ujar i panjak, ten dingehang titiang punika, Ibu. Nih, pang I Déwa nawang. Sangkal ibu kanti dadi rabi mai ka jagat Pasir. Mula sangkaning ajin I Déwané né mamatik ibu, nunas ibu kemu ka Tunggul Ireng tekén pekak I Déwané. Ada lantas putra buka I Déwa. I Déwa né mula patut gaénang ibu tongos. I Déwa né mula patut ngentos linggih ajin I Déwané né. Ratu Ibu Agung, diolas, diolas titiangé. Titiang nunas ring ibu, sampun aja ibu kantos ngaryanang titiang tegak linggih ngentosin nak lingsir. Napi puaran titiang ibu? Madeg agung raris wéntené riki ring puri, ya kala panjak-panjak duéné ten wénten bakti ring déwék titiang. Napi puaran titiang? Sira magung ariana. Nang tegaran ci makeneh. Apa gunan gelah madeg agung? Lo kenapa nih? Yén buat pangabaktin Yai Panjak da Déwa Sebet. Pang ibu né kal ngitung. Panjak semuyup, panjaké ngaturang bakti marep tekén I Déwa, élah. Sampun apiang ibu, sampun apiang ibu. Dinané jani san I Déwa majalan kemu tepuk ka Tunggul Ireng nih. Mangkin tekén ring pekak I Déwané, I Déwa anu ngelah lelangit. Ajin ibuné, Ida maraga sakti betel tinggal né. Apa kitané I Déwané nunas? Nunas. Inggih. Yan sapunika mangkin galang sampun antuk titiang. Jengah manah titiang sampun ilang kadi mangkin. Rikala titiang mundut wecanan Ibu. Nah. Ya wénten titiang makeneh-keneh mangkin Ibu. Man? Yén titiang tangkil raris sing pekak ring Tunggul Rileng kadi baos Ibu. Titiang ten uning ring warnan I Pekak. I Pekak naler ten uning ring déwék titiang. Punapi antuk titiang tangkil? Titiang I Déwa katandruhin. Inggih. Terus menang saya. Né ada cucuk kondén Ibu. Pican pekak I Déwané dugas I Déwané bajang né. Nggih, suwarna. Kala édéng I Déwané jak songsong suuné Déwa tekén pekak I Déwané. Cingak cucuk puniki janten éling ring déwék titiang sapunika. Inggih. Jalan I Déwa depang. Ya, sapunika mangkin titiang mapamit ring Ibu. Inggih, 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 inggih. Ini, yén sing ditakonang, sing dadi bén bungut tasih di jaba lantas. Kami bau bisa ngeliak, bisa nesi, kéto lantas gelah. Jani Ibu tangkil kéné pekak, ditu kal nunas gelah, ajian-ajian I Pekak nak sakti. Idih makejang tu gelah tas bekel. Mangkin jak tunas. Ring nak lingsir. Sing jeg nyak ngep malingep banyak sing ada bani kéné. Cokor I Déwa ten uning ring pekak duéné. Ten uning. Yén unduk tu sing gelah nawang. Titiang uning. Paman suba nawang. Niki parakané uning. Mriki. Inggih. Jalan, jalan, jalan. Jalané mapamit uli Puri Telaga Biru. Sina gunung makemaran. Ada bingin putih liwat tu pinaka ancak-ancak ban jingah pasir putih. Tu dija kadén bebingin putih masih sing ada tanda-tanda. Jalan. Inggih, cek margin kuancan. Dadi tumbén jani kerauhan Panak Bagus buka kéné. Apa ya impian tiang di misalnya? Yéné kanti kalbang liwat ki raga rugi. Beli kéto ja tiangé. Tadi yang mau beli kemu. Nah, apa niki? Beli nak kalunga kija niki. Dados gegesuan pisan rasan titiang pamarginé. Cara nak kenyel, cara nak, pasti seduk né. Seduk, seduk. Oh, bedak, bedak. Kenyal, kenyal. Deh, ini saya aja gitu. Makanan dari ringan sampai berat ada. Minuman dari dingin sampai panas ada. Kena melepas lelah, halo. Gabag tembok cek pada duur ngoyong. Kena manus gabag tembok cek, cek bior. Gabag tembok cek ulung uli duur gitu. Ini nginepnya. Lagu awuh pisan. Besek yang nginepnya. Ampunang kayun lan nyantuk. Geng yasa, geng goda. Lama ngenik lama yasa. Pastika nik kekudan.